Беслӕны террористон акты хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн ӕххуысы программӕ йӕ тыхы бацыд. Фарон республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады бакуыстой, уацары чи уыд, уыдонӕн материалон ӕххуыс бакӕныны мадзӕлттыл. Ныхас цӕуы санаторон-курортон путевкӕтӕ фӕсарӕнты балхӕныныл. Ахӕм хъӕппӕрисимӕ бирӕ азты дзурынц Беслӕны мадӕлты комитеты уӕнгтӕ. Уӕрӕсейы хицауад программӕимӕ сразы ис ӕмӕ рауӕлдай кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Программӕ кусдзӕн цыппар азы. Уыцы мгъуыдмӕ ӕххуыс хъуамӕ райсой се ппӕт дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хыгъды ис 336 адӕймаджы. Ныры онг уал райстой 80 курдиаты. Иу адӕймаджы улӕфынмӕ арвитынӕн ӕппӕты фылдӕр бахъӕудзӕн 120 000 сомы. Хъыгдӕрд баййафджытӕн ис сӕхицӕн курорт равзарыны бар. Ӕххуыс бакӕндзысты, фӕсарӕнтӕм хи дзӕбӕх кӕнынмӕ цӕуын кӕй хъӕуа, уыдонӕн дӕр. Все эти долгие годы Бирӕ азты республикӕйы разамонджытӕ уыцы фарстайы ахсджиагдзинад ӕмбӕрстой ӕмӕ йӕм алчидӕр йе вӕрӕн бахаста. Ӕнцон бакусыныл нӕ уыд, иу террористон акт дӕр Уӕрӕсейы ахӕм уӕззау фӕстиуджытӕ нӕ расайдта. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ афтӕ нӕ ахъардта. Уымӕ гӕсгӕ ацы программӕ дӕр уыдзӕн стыр пайда, теракты чи уыд, уыдонӕн. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн, фӕстаг азты нӕ къухы бирӕ программӕтӕ сӕххӕст кӕнын бафтыд. перечень документов. Гӕххӕттытӕй хъӕуы паспорт, адӕймаг теракты кӕй бахауд, уый ӕвдисӕндар, дохтырӕй справкӕ ӕмӕ хыгъдмӕ хи бафыссын. Се ппӕтимӕ дӕр бафыссӕм бадзырд. Ис дзы теракты рӕстӕг уӕззау цӕфтӕ чи фӕци ӕмӕ реабилитаци кӕй хъӕуы, ахӕмтӕ, сбӕлвырд кодтам ӕхсӕз адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай ма рагацау баныхас кӕнын хъӕуы фӕсарӕйнаг клиникӕимӕ дзӕбӕх кӕныны мадзӕлтты тыххӕй.